Parlamentu Nasionál lakon membru di'ak ida ne'ebé sempre ativu iha nia servisu. Segunda-feira ne'e, Parlamentu Nasionál presta omenajen ikus ba matebian Deputadu António Verdial da Silva Ferreira iha plenária Parlamentu Nasionál molok ba halot. Maktoban deputadu husi bankada KHUNTO asume knaar nu'udar membru Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, igualdade jéneru no inkluzaun sosiál durante tinan 2 fulan 3. Prezidente Komisaun F, Deputada Maria Gorumali Barreto rekoñese Maktoban kontribui barak ba nasaun Timor-Leste, liuhusi ninia servisu, Maktoban sempre partisipa ativu iha Komisaun F, tantu iha nasionál no munisípiu, bainhira hala'o atividade fiskalizasaun, tanba ne'e, sira sente lakon tebes belun ne'ebé di'ak no laran osan-mean. Ami husi bankada CNRT hakarak atu hato'o ami-nia omenajen ba saudozu no katak iha loron sábadu kalan, ita hotu simu novidade ida ne'ebé mak triste, novidade ida ne'ebé mak ita hotu la espera, i katak ita-nia kolegas, distintus deputadu António Verdial da Silva Ferreira, husi bankada KHUNTO, remata ninia peregrinasaun iha mundu ida-ne'e. Maktoban kontribui ona ba ita-nia rain. Dezde joven, liuliu tempu ukun rasik an no sai deputadu iha Parlamentu Nasionál iha sesta lejizlatura. Ami hato'o ami-nia sentidus profundas kondolénsias ba Partidu KHUNTO, tanba lakon nia kuadru di'ak ida. Ami mós hato'o ami-nia sentidus kondolénsia ba família tomak deputadu António ninian, espera kontinua forsa hodi simu realidade dolorozu ida-ne'e, maske situasaun ida-ne'e difisil, maibé ami fiar katak ita-boot sira forsa hodi simu situasaun tristeza ida-ne'e. Deputadu António Verdial Ferreira da Silva Ferreira, deputadu ida ne'ebé maka sempre partisipa ativu iha Komisaun F, kontribui ba servisu Komisaun F, tantu iha nasionál mak iha munisípiu, wainhira ami hala'o ami-nia atividades fiskalizasaun. Deputadus ema ida ne'ebé mak laran osan-mean duni ba hotu-hotu. Enkuantu xefe bankada KHUNTO, Deputadu António Verdial de Sousa espresa sentimentu triste tanba lakon lideransa di'ak ida. Nia haktuir, bainhira Partidu KHUNTO harii, Maktoban hanesan konselleiru nasionál ne'ebé fó vida no forsa tomak hodi organiza militante iha territóriu nasionál. Ohin iha serimónia solene ida-ne'e, ba Maktoban distintu deputadu António Verdial da Silva Ferreira, nia isin-mate lori mai iha uma demokrasia ida-ne'e, ami bankada KHUNTO deklara katak ohin, bankada no Partidu KHUNTO lutu metan ida ne'ebé ho triste ho matan-been, no família boot kort, mós lakon lideransa ida ne'ebé di'ak tebes husi organizasaun refere. Sigla KHUNTO harii, Maktoban mós hanesan konselleiru nasionál ida mós, ne'ebé fó vida no forsa tomak oinsá bele organiza militante iha territóriu nasionál nia laran. Iha fatin hanesan xefe bankada Fretilin, Deputadu Aniceto Guterres hateten, Maktoban António Verdial Ferreira nia mate ho derrepente, hanesan surpreza triste ba Parlamentu Nasionál. Hanesan saida mak akontese ba ita-nia kolega i amigu Deputadu António Verdial Ferreira, ne'ebé mate derrepente, halo ita hakfodak. Hanesan surpreza boot ida, maibé triste boot ba Parlamentu Nasionál mós. Parlamentu Nasionál tomak. Lori bankada Fretilin nia naran, ha'u hakarak hato'o profunda sentidas de kondolénsia ba família enlutada. No ba Partidu KHUNTO ne'ebé lakon nia kuadru polítiku importante ida. Nune'e mós deputada bankada PLP, Hermenegilda da Costa Laurentina rekoñese, Parlamentu Nasionál lakon tan nia membru di'ak ida ne'ebé dedika nia an no fó kontribuisaun direta serví Estadu liuhusi Parlamentu Nasionál iha sesta lejizlatura. Iha dia 20 de setembro 2025, Timor-Leste lakon tan membru di'ak ida ne'ebé hola parte hodi dedika nia an no fó nia kontribuisaun direta liuhusi Parlamentu Nasionál iha sesta lejizlatura, nu'udar reprezentante povu iha uma demokrasia ida-ne'e liuhusi Partidu KHUNTO. Lori bankada Partidu Libertasaun Populár, PLP, nia naran, espresa ami-nia profunda pezár ba falesimentu kompañeiru António Verdial da Silva Ferreira, ne'ebé Maromak bolu lais tebes husi ita hotu nia leet. Falesidu fó ona ninia kontribuisaun no dedikasaun direta ka indireta ba Estadu RDTL, liuhusi Parlamentu Nasionál iha sesta lejizlatura. Portantu, Maktoban ho naran kompletu António Verdial da Silva Ferreira, husi munisípiu Ainaro, moris iha loron 30 fulan Maiu tinan 1968, oan husi Manuel Pereira no Celestina da Silva Barros. Matebian mós husik hela feen-kaben no oan na'in-haat. No deputadu António Verdial nu'udar fundadór ida ba Partidu KHUNTO iha tinan 2010, no hala'o knaar nu'udar Konselleiru Nasionál, nia eleitu nu'udar membru Parlamentu Nasionál iha eleisaun parlamentár 2023 ba sesta lejizlatura. Ikusliu, Maktoban termina nia jornada moris iha loron 20 fulan Setembru ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba moras komplikadu. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.